Hnav khaub ncaws Hmoob Nyab Laj na yog khaub ncaws no. Khwv npau thawj tiag tiag li. Xub khaub ncaws no rau xees no na, yam pov thawj kiag, khaub ncaws yam pov thawj, tab sis kim hla. Txoj sim cas nthuav luaj, tsis yog koj me ais dhau lawm thiab. Nthuav niag puas twg laj zoo nkauj yom. Kho zoo. Tab tom kho. Nws koj de sev. Es lub sev pob tw. Su su pob tw yom me yom. Koj sim nthuav dhau. Nthuav dhau. Cas los tsis ua lub tsho looj sab hauv ne. Nws hnav koj tsis tshua. Nthuav nthuav. Nws puas muaj txoj sim sab hauv? Sim tig no puas zoo nkauj? Tig kiag zoo. Tig li ko kuj zoo nkauj, tab sis koj tig ua ntsaim hais nws lab tshuaj haib os. Nws ua pob os yam. Khaub ncaws txawv tiag tiag. Tsis yog lawv, qhov lawv koj lawv cia li. Cov no yog ib tug muaj plaub hau mov nees tso mas zoo nkauj ntiag. Khwv npau thawj tshaj plaws. Koj saib na koj es, nws khwv khwv ib co niag yam niag pob os. Tus no hluas nkauj cos los kuj tsis yog, pov thawj los kuj tsis yog, Hmoob kuj tsis yog, yog dab tsi qas nplhuj tus no. Paub Hmoob Nyab Laj.